Hello, Emon da, gom agot? Ei, ode Puspa. A hi goro? Ei, ekka phul serot pani dungotte. A hobor no paj, 2 din pore 14 February Valentine Day. O, mui puriyo pellungoi. A hi goror, Emon da? Hi gurim ai? Valentine Day upolokke mo poranor dhon pudire hi upohar dim? Ei ekka sinta gorongotte. Accha Puspa, tui hoi sade tui mottun hi gift sai? Thok, mui no hom. Please, hona, tui mottun hi sai? A manje do tara girlfriend-unore dami dami jinis gift dibak. Accha, tui more ekkan dami Android phone gift di no paribi? Huf, mo porano dhon pudillai, mo jibonan magileyo mui di parim. Mui bari huji olung, Emon da. Mui judi to aojo jinissan gift di parongge oi, mui onek huji om. Te ecche college-ot no jebe? Jem do. Thik age, Emon da. Oi, college-ot lagot pabe obong, ragangor. Accha, thik age. Gom tej. Oi, tuiyo gom tej. Puspa do e jabot duri mottun hono hissu no sai. Abada guri ekkan touch phone seye. Tengayo nei, ikkunu hi gurim? Babattun magileyo, baba huttun dibo ai? Hoda dong jokke hamakkai do, phonan obossoi di puribo. Mor thok no thok, te do no bujibo. Mo man somman do obossoi baja puribo. Baba, tor tenga agon ne? Hudu pidong tenga? Mor college-ot de tenga ladonne ba, hi gurim hoi no arongor. A college-ot hi aro tenga lagodon de? Majik fees, porikki fees, aro college-o form fill up, aro nanakkan sadara gadara hi tenga hijeni ba. A put, huttun hi gurim ai? Degoj do obosta. Tengot thaile mada nei, mada thaile tengot nei. Hi doja, hi gorona? Ar no theleyo hi gorana ai ba? Oye sang mui hi guri parong. A college-ot lagar jekke de do puribo. A tel no thele hi batti jolede. Te homle lagar ho? Ene do icche hilli bidire lagodon ba. Ha, hoda, huttun hi gurim se? Ikko tenga nei. Accha, 20-25 tarik pele no obo? Na de ba, helli porsu laiba. Tor lagodonne hille porsu. Te huttun dim hille porsu ba? Tui ekkan ham gor. Tui college-ottun di ek din somoy makko ja. Somoy no dibak ba college-ot. Aye no didak. Oye, mui bille toma college-o mattussere phone gurim. Na, na ba, thok, tui college-ot call no guris. More aro ogoda hebe saro daitto. Oye ba, mui je hono prokare manage gurim. Hi hobo, hi hobo, duniyet. Imon da, ai ecche college-ot no jai. Tore ecche dinno college-ot bacche royonge. Gorot ekkan ham elode, sene no tangoronge. No tangoribi do, helli bade porsu ole Valentine Day. Ta sikko bile hi gift dibo jugulatte ai. Na, na, mor hissu gift dibar nei. Toma sanye majon odung, bike, iPhone gift dilungun ni ai. Gift dede majon oi no pore, emni monano gift di pare. Tui ijo hacche ayo. Monan do age, hintu donan do mor nei. Age, age, tor bekkani age, ami hobor pei. Tale bek pare, jei ami. Jei ami. Oi, thak Imon da, pore hoda hobong. Accha, thik age, bye. Oi, tale bye. Sorry, hissu mon no gore, idu hoda de jotte hosto gorong. Hissu mon no ole bare dim gurai. No laibo, mui je parim. More no sero tara, mui idu hulli do. Dhaka de study gorong mudi. Oh, goran hundi de? Mui bidire dam tun de, Suruli mani nadin. Santire no sinucchi nai? Na de, hon Santi? Lota bebo de. Oh, Lota. Ami do Lota loi ek classmate. Lota bor bei nahi? Ode, ode. Somoi pele bereccho na? Ode, berem moi di ai. Oh, accha, accha. Te toma manda hude janai no ode. Mo nang Puspa. Oh, accha, dola edan amar. Hissu mai no ole toma maro dibi ni kana. Oh, accha, lobe de ai. Da. Lo. Da. 016 12 40. Accha, thank you. Somoi pele bereccho na de? Ode, berem moi. Tuiyo berecchoi? Ode, ode. Accha, thik age, sale de, pore dega obo. Accha. Accha, oi, bereccho na de? porsu dega obo de. Accha. Hello, Shanti da. Ei to Nokshi bolli. Accha, jadi ai. Ejette nahi tor ada mone? O de. Sang Puspa, to mokko hejan gore. Baba, to polanan do adik huji nari suri duppo suri gore. Tumi siyani hikke hoda hode? Hi Puspa, gom ago? Ei Puspa. Sang, sang, mui sang. Iyan ekkan phone olo ni? Iyan olode ek nombor ekkan baje phone. Uff, iyan ekkan hon ekkan phone olo ni? Ikke phone no hodong mui ladi mari mari hana lange. O, ei phone-an ecche Puspare mon gole dibatte. Puspa ecche holle ikke phone-o tore jabe jabe mari fele paribo. Mor dibar moto hissu nei be. Mor jiddur se dame holai siddur ani dunge. Accha, tui guru sorai ni nai? Ekbare tore guru sorai ni, jani de. Imon da, to don pujore Valentine Day upolokke gift dolle ai henjon menjon guri ecchoi. Ikkuno do guru un bani jai ecche de parapang. Tui hi mo somajje uno mujunge more gift dibatte ecchoj na ijjot mara ecchoj? Hi Puspa, mui do hissu buji nw parongor. Tor lokkonan ekka sade. Girlfriend-o dega ora ecchoj, bhodro smart guri eno ale. Ecchoj siyo do hajoro lokkon guri. Mui do tore deneyo ginangor. Ikkunu genebe do. Mui tore no hong. Mor hebar debar nei, mui gurib. Ekkan hoda agede bo. Ga pora bile sogole dege, pet pora hiyo no dege. Mor porisoy mo habor subor loi noi. Baire mor hajor o pare, mo monan do hono hajor noi. Tui more break up de, mui tottun break up sangor. Icchonge gift di. Pilungidi ubo ar break up. Thik age. Tui mottun break up magor. Mui tore break up no dim. Tui more break up de. Tottei mui sara jonoman mo mono dorjan hula ragei dim. Thik age, bye. Sun, dhor, tor phonan tui lo. Ei Pushpa, ai sibe hon pogillo hoda ase ar. Sibe ole ekku idiot. Bad de je ani. Ei Probha, idu olode mor new boyfriend. Hello. Hello. Te bai, to ghor hudu de? Mo ghor olode idu, mui Dhaka te study gorong de, Dhaka University. Mor hub icche actually mo jonmo sthanot hi hoide mor mane hi hobo Valentine Day celebrate guribar ai. Gom oye ibe. Asole ama friend circle-un bekkune ami sob somoi iyot time pass gori. Ode, ode. Ecchettun duri Shanti dareyo toma friend mone gocchong. Obossoi mone gocchong. To hi heba hedi? Chicken biryani, cha, coffee, anything? Tui jiyan haba siyan hebong. Accha, thik age. Baba. Baba, a Pushpa, icche ama idu hene hene ele? Abba bona tele ette hodokkon. A tui hoi ama idu beracchos? Berebaro somoy no pang, a dadalo hene lab pabi ola? To dadare mui ittur hoide degongotte. Baba. Icche tui nanu dadu hocche de, nanu loi aju dijana osuk se. Accha, themmo di ai. Te ecche idu thej na bon? No them, mama dai thoiba. Ai dino tene hodo jodo mui amne toma dare phone guri didim. Redor redo bili hodo jebe gor. Accha, ya. Accha, oi Pushpa, mui aju dai idu jangor, thak, hili bini toloi dega obo. Sang na, dega jok. Tui accha. Pushpa, hudu gelo? Pushpa? Binni mai Pushpa hudu gelo aro? Mora no oiyo de huni jado se. Jodani jodano degilung. Ei, hulli no dore de aro. Te hi, hi olo? College-ot tiyan ducchoi? Dungoi ba. A huttun dile udi keun? Cycle an biji boja dung udi ba. Hi? Cycle an bicchucchu di. A college tane jebe. Mui hon no pang. Ha, hi hobo ai? Songsarot duniyet obab pan sanni duniyat. Te do iye, hoboyo ragni hode iro. Ekkan guri sombol moda gam pai pele ne pele. Na cycle hin dido. Siyen biji lobo. Ha, hi guribar age ai? Ikkunu posaba porediyo tenga lage. Ikku guri pu, sibere jun hono mote manuj guri pattung, to ekkana nije jabat pelungun. Notele son duniya songsar andar. Hi guri? Sade, girlfriend-o dega ora icchot, bodro smart guri eno ale. Mui do tare deneyo ginangor. Ikkunu do gurugun bani dide ecche de parapang. Tui more break up de, mui tottun break up sangor. Hello. Gom agoch pora? Gom nei. Ai? Hi egan besun juk pangotte. Bile amai doi paribi ni? Na, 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 tolot paribo. Mui no parim, tui bana osot. Tui sene mor honno bacche nai? Ai honno pedo. Hoj pele ecche bile amai doi pare. Mor noi, gorot hono jon nei. Bada yo gorot nei. Retto hoda hoite pare, o holo. Mui no parim. Sale no ebe tui? Na. Ui, tui jokken no ebe hor, thik age, mui tore hiji padi dungor, tui data bo hul, tui Messenger-ot sa. Oi, sangor. Ah, Bhogoban, igun hi subi? Iyo, tui ei subigun delete dile de, no dile se ji. Tui jodi tibili no ejot, tore mui directly hoi dungor, to subigun mui bekkun viral guri dim. Sekke bujibi, ikkunu tor siyan olode to uguredi, decision-an ikkunu tor, tui ebe no ebe siyan to hebar, mui tore hissu no hongor. Mui tore omohodo gom mone gottung. Tui hacche harap de, mui do hobor no pedung. To sanne beman mui ar jibon no degilung. To akkolan do posuttuno bej harap. Iyani olode 14 February-r Valentine Day gift totte. Mui tore sap hoda hoi dungor, subigun delete delete de jadi. Tore video guri ragibar main reason olode jate olode mui tore control-o bidire ragi parong para guri. Ar sun, more sare tui jodi onno morot oi di, eno mon gorot tui oi. Buji paror do hi guri. Subigun video banei bekkani viral guri. Aja gorong bujjot, hi bujibar sangor. Accha oi. Amare. Ai aro phone-an habi dede. Imon da, tui do mo best friend ekkan. Sotto hoda hobe ni? Hoi sana. To jibonot hoibo mile loi relation gocchos ekka hoi sade. Lota, bekkuno jibonot hojpana age. Hintu bej tigi no thai. Ai. Ajkal dino mileun olode jindi tenga degon sindi jan. Tara mon dil bijire sebak se ajan nei. Mo jibonot emon ikko mile icche, mui tare emon hoj peyong, badottun bej hoj pang. Hintu hi guribo ar? Mor obabor karone te more onek durot sari jeyegoi. Se milebo honna more hobe ni? Sorry Lota, mui se hoda ar hodung no sangor. Te se milebore aro nuo guri thani ani no mare. Miler mon olode debedayo buji no paron, Lota. Imon da, please, 1 minute. Sorry, mui do tore no sinongor. Imon da, please, please, tui ekka more help gor. Imon da, Pushpa hi, iye, bipodot pocche, ekka help gor na. Lota, mui do hono manuj noi, mui guru suranye. Molloi hoda hode digili tar man sonman jos kiti bek sej obo. Thik ase, hoda bad de, jut guri ai je. Te hi hitte dagi anili ho? Emon da, ei dega ser dega, tui ar more no digibi ar. Mui ei pittimittun chirotore lugi jemmoi. Te tui hi pagol jolo aro? Pagol noi, sotti, mui no bajim ar. Hi edok, hi oye tor hi? More huli hona tui, hi oye tor? Hi somossa? Mui ikku hi gurim Emon da, more ekka buddhi de. Tumi olode mili, phul jat. Toma idu hoto bomora nana jinis bisakto sap modu hebatte ebar. Tumi harore modu hebatte no diba. Judi ekbar modu hebar sujug dude oi, tahole bar bar toma idu aro ebar chesta guriba. Emon da, mui bhul gocchong, more maaf guri di. Mui manuj hine bhul gocchong. Ei bhul ar jibone odo noi ar. Tui ikku more buddhi de, mui ikku hi gurim? Ar no ole morode bad dom. Accha sang, hi gora jai? Tui gorot ja, ja, mui se beparan sem. Oi Emon da, mui huji olung. Accha Lata, indi sun. More je te dagine jeye, tor te onek bipodot pocche. Ei siyan olode more ekka help gora poribo. Accha, thik age, parim. Ai, Lata. Dada, mui ar no bajim ara. Mo jibonan borbad jeyegoi. Ai, hi oide? Te hi oide tui more hona? Hon, no hole mui hena hobor pem? Emonore mui hosto nei, te more nosto gocche. Hon hottor baccha emon sibe? Sang more number bo de. Hottor baccha bo. Honna sibe te number bo de. 0155118768. Hottor baccha emon tui hudu agocchi? Hi bodro tollo, hi bodro bar, hottor baccha tui hudu agocchi tui ho siyan hobe de. Hottor baccha tui sedan tala tui ikkunu dige barai. Ui, ai ejongor. Hottor baccha ora. E, hottor baccha emon tui mo bonore hi gocchos? Hobordar. To seharan age sa, to muan dol age na nei? Sekkede manjore at baje guribe de, tar age noi. To tui mo bonore hitte sumare lode? Ami ikko somajot hi muk degong hi? Amar man somman age na, ar mo bono judi more tui ikkunu hi guribi? Dai do tor obo. Ikko te man somman sinotte nai. Dhon sompotti lub deinei tui Puspare hi gocchos? Age Puspa bicherang gor, te mui to bonno bicherang gurim. Ui ai, sorry, Emon bhai, tui mo bonno subigun hintu viral guri no di. Judi viral guri dile ami olode ekkere muribong, somajot muk dei no paribong ar ami. Ui, Emon bhai, mui to idu di at jor gorong, tui mo bonno subigun delete guri de. Thik age. Tui age Puspa subigun, video ani, harap harap video ani tui age delete gor, ar muiyo to bonno iyani delete gurim. Ei sa, bekkun habi dong subigun, check guri pare bekkun. Accha, thik age. Tui mo bonno subigun habi de. Oi, Lota, indi ai de sa. Ei sabe, to bonnor Lotar hissu noi. Puspa harap video ani ami tottun uddor guribatte ami Lota loi acting gocchi de. Tui ekka guri babi sa belbe ikkunu. To bonnore manje judi jempai guri dile, tor hottoman rag ode. Te tui manjo bonnoi hara helacche, te tarattun rag no ude. Sorry Emon bhai, mui ja gocchong no gurim ar. Banot Pushpa loi no. Mui ar hono mile loi mui sedokke behave no gurim ar. Hono mile loi mui game no helim ar. Hono mile loi time pass no gurim ar. More maaf guri dit palle. Be, tui judi sotti guri Pushpare hoj pede, tui honodin ta jibonanno hara hele no parli. Jara sotti hare mon dinei di hoj pan, tara honodin sikke guri mile monno hara no hela. Bhai, tuiyo gom podot firi ai. A Pushpa, tumi olode ekko mile jat rokka gureye. Tumi ama jattore rokka guribade. Ar tumi judi jat no sinode oi, tahole ama somajcho obossoi baji jebogoi. Lota, tui more ejal dinai pisone, mui tore onek patturu turu janangor. Sorry Pushpa, more maaf guri dis. Mui hoito ekkan mistake gocchong, mui hobor no peinei. More maaf guri dis, mui jibonot ja gocchong gocchong, mui sekke no gurim ar. Haro loi no gurim ar. Emon da, tui more bipodottun rokka goranai, mui tore otali hossana bojangor. Accha, thik age, hale.